Dengan menggunakan peralatan seperti cangkul serta sekop, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin didampingi Kasi Penyidikan Bidang Pemberantasan BNNP Kalimantan Selatan wan komunitas hijau melakukan penanaman bibit pohon di lingkungan SMP Negeri 18 Banjarmasin. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Dengan menggunakan peralatan seperti cangkul serta sekop, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Toto Agus Daryanto didampingi Kasi Penyidikan Bidang Pemberantasan BNNP Kalimantan Selatan, Kompol Yanto, wan komunitas hijau melakukan penanaman bibit pohon di lingkungan SMP Negeri 18 Banjarmasin. Kolaborasi tiga elemen tersebut sebagai bentuk kepedulian mereka terhadap gerakan penghijauan wan sedekah oksigen pada masyarakat sekolah serta gerakan menuju perkembangan adiwiyata sekolah, baisukan Sabtu 31 Oktober 2020. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Toto Agus Daryanto, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, untuk memacu keberadaan sekolah di wilayahnya untuk menjadi sekolah adiwiyata. Sekolah adiwiyata adalah sekolah nang peduli lingkungan nang sehat, barasih, serta lingkungan nang indah. Dengan adanya program adiwiyata, diharapkan seluruh masyarakat di sekitar sekolah dapat menyadari bahwa lingkungan nang hijau adalah lingkungan nang sehat bagi kesehatan. Hari ini saya berada di SMP Negeri 18. Kebetulan hari ini agak hujan sedikit, tapi alhamdulillah kita bisa sampai ke sekolah untuk melaksanakan tanam pohon bersama BNN ini, dari pejabat BNN, kebetulan Pak Yanto juga ikut, dan juga dari Forum Komunitas Hijau. Nah, dan kita berkolaborasi di dalam mengedukasi sekolah, terutama memacu sekolah-sekolah menuju ke adiwiyata. Tadi tanaman apa aja yang ditanam, Pak? Nah, hari ini kita menanam ada beberapa pohon ya. Ya, pertama ada durian, ada juga terus jeruk, asam jawa, berapa ini? Bintaro, berapa? Kayu, kayu manis ada. Kayu manis juga ada. Ini selain untuk adiwiyata, Pak, tujuannya sendiri apa sih, Pak? Saya pikir ini akan sebenarnya kan arus program dari pemerintah kota ya, sebagai Banjarmasin Baiman ya, bersih dan nyaman, dan ini salah satu kenyamanan adalah bagaimana sekolah ini menyediakan tempat untuk anak-anak bermain dengan nyaman. Nah, dengan taman-taman dan hutan sekolah yang seperti ini, ini cukup bagus ya. Program gowes bersama tiga unsur tersebut sudah beberapa kali dilakukan wan terus diprogramkan ke depannya dalam memacu kualitas sekolah, khususnya bidang lingkungan hidup serta kebersihan, penghijauan, pertamanan, wan sekaligus edukasi bahaya narkoba.